sendiri ya. Mas Didik. Rumah Jadi kapan 29 Mas Didik? Ya kalau berenang udah. Backtrack gue nggak nyampe. Oh iya. Yang ini minta divideoin. Tapi nggak tayang-tayang. Belum jatuh soalnya. Reading. 20% ya, gue nggak bisa. Wah, 20% ditambah kita. Mas Boy, lihat nih. Ini kawan lo nih yang ini. Dia mau tes yang namanya coil. Ya, di depan. Abi Reza. Abi setiap hari latihan peleton di Sudirman Loop. Sudirman Loop reguler. Betotannya sih, betotannya kayak pemain bass kelas kakap. Tapi dia curang. Ban belakangnya empes, jadi gigit banget. Wah, ini nggak beda sama sawi ya. Oh, saya belum pernah nih. Goes di atas, goes di negeri awan katanya. Langsung dingin, ingusan gua. nyangkut. Wah, nyangkut. Sorry. Oke. Wah, ditinggal deh. Para perusuh udah kabur. Artinya mesti kita kejar. Becek. Loh. Wah, jangan kasih becek dong. Wah, Abi, kita ditinggal, Abi. Ayo, Abi. Wah, tanahnya masih hidung. Ayo, Abi. Itu botol, Abi. Ambil botol dulu. Bentar, sabar. Nah. Mau dari jatuh tadi, Kang. Udah, mau kencing lagi. Udah oke tuh.
Bi. Ketemu. Di sini ya? Nih, kecil nih. Yup. Tempel Bi. Abi tempel Bi. Jangan kasih jarak Bi. Woi, buruan woi, ngerem ini. Woi, jangan direm. Woi, kurang ngegas. Tahan deh, tahan. Didik jatuh, Didik. Didik jatuh. Nggak lurus nih, Rip. Ada yang aneh. Gimana belakang lo? Ininya nih nggak lurus. Lurus. Gini aja. Fogging gua, fogging. Wah, banyak alasan. 27 udah lewat. Masa 27 setengah udah lewat? Ngolet dong, 29 semua ini nggak ada yang jatuh. Mulut. Ini ada lulusnya, Rip. Hah? Nanti di saat bawah aja. Bawa aja lah. Ya udah ya. Maju. Ayo Abi. Digaya Abi, banyak digayain Abi. Bukan lompat-lompat doang ya. Woi, selepetan. Wah. Tenang, santai dulu. Tarik nafas saja. Tarik nafas saja. Nah, dari situ betot. Ya aduh, betotannya lemah. Wah, gue semprot terus.
kalau pelan-pelan. Itu kalau kaki turun-turun. Sekat. Ini 27 di depan ketinggalan Mas Nikung ya? Katanya 27 bisa nikung. 27 nggak bisa nikung. Ya. Ayo. Udah banget. Licin. Langsung aja langsung. Waduh. Wah. Langsung. Waduh. Jadi salah deh speednya. Ya ini apaan nih? Suara. Dari kanan. Wah. Rusuhan. Kejar. Rusuhan. Makan tanah, Cuk. Makan tanah. Kacau banget. Om, sorry Om. Sorry. Ini yang brengsek semua Om. Saya disuruh videoin katanya. Hancur banget. Bukan kalau jatuh suatu batu masalah hancur. Tambah lagi. Semuanya sebelah. Goblok. Dari batu makanya ya.